President Uhuru Kenyatta auma na icera ria mwanya mena yothiru na kiama iko kuhingura ceceni cia motungata ma urigitani iria cierigirirwo kurehe motungata maya hakuhi na muingi na kwagirithia ruhonge rwa ugima wa mwiri miena ino. Ndukwenda mbeca ciongerereke guku nigetha gutuike ati guku kwanyu kwina mbeca ciganaine na kuria kungi. Ile tuko murenda. Ndukwenda anake moke moyo guku ni jeshi na borithi na thirikari ria reo yandu. Ile tuko murenda. Ukirigana na wingi wa andu kai mbeca igayagwo kurigana na wingi wa na onene wa mugunda kana wingi wa andu. Ni amarutaga igoti ni migunda kana ni andu. No agituikania matura-ini matiganite, President ni okirire munini wake na maabitha angi amure na thure thirikari-ini aria aroiga ati maiyukitie mutugo wa gucambagia thirikari na kumiorota kuria ironekana ta yogomete no kuria ikite wega makanika wega ucio tari kio kiao. Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Mnajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Lakini huwezi kuja na mdomo moja unasema hii, mdomo mwingine unasema matusi ya wale ambao mko ndani yao na mmesema mnafanya na wao. Ama ni namna gani wenzangu? Kwerago heshima sio? Tuheshimiane jameni. Riri ni ikereka ria keri President Uhuru Kenyatta arokirira mwaho wa munini wake ni undu wa tabarira cia thirikari. Ikereka ria mbere ari riria etitie giathi gia Sagana na atongoria gitaru gia gatagati. Hindi iyo President oigire ati mibango ya thirikari iria munini wake egemagia nayo ibangagirwo thingira-ini wa iregi indi ti micemanio-ini ya uteti kana mathiko-ini. President oritie aikaria Nairobi makiria ria moimite bururi-ini wa Gema metikire kunyita mbaru riboti ya BBI tondu niyo yukite kumakura ukombo-ini wa gukoragwo mari aingi na kurutaga iruta inene urugi-ini wa keki ya bururi indi gwakinya ni kuihurirwo magakungio wara. Riri ni rita ria keri ihinda-ini ria kiumia kimwe President Uhuru Kenyatta aronekana akierekeria miguu ya uteti muromo-ini wa munini wake. Iyo President oigire ati ti wendi wake gukaneana wathani kuri mundu wanaungumia utonga wa bururi wa Kenya no na gutuika gutire ritwa ria mundu agwetire arumiriri a Ruto maumururukire kuririkania President ati tiwe ukauga no kamurigithatha indi rigakorwo riri itua ria a Kenya githurano-ini. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waweru wa Nyambura.